So mae un o'r ceir cymunedol wedi cyrraedd heddiw yma. So Glyn, sa chdi'n gallu rhoi rhyw fath o overview iddyn ni o'r Nissan Leaf? Yeah, so car totally electric ydi hwn. Mae yna ddim injan o gwbl. Mae yna battery pack yn gwylod y car. A battery pack 40 kWh dyn hwn. A bydd hwnna'n gallu gwneud tua 150 milltiroedd ag ar un charge. Mae'n cymryd tua 5 neu 6 awr i charge fyny. O standard charging point 7 kW. Neu tua 30 munud o rapid charger mewn motorway service station llefydd felly. Iawn, so Glyn, gynna fi bach o gwestiynau ddech dwi'n. Ella bod nhw'n swnio bach o wirion, ond dwi'n siŵr bod yna lot o bobl eisiau gwybod yr atebion iddyn nhw. Os dwi'n dreifio'r car yma wan a dwi eisiau gwrando ar radio, di yna mynd i iwsio lot o'r batri? Na. A di brall deud o ti gyd yn methu radio, neu chargio ffôn, neu cael y goleadau neu wipers ymlaen, neu ddim gwahaniaeth o gwbl i range. Mae faint o egni da chi angen i power i radio neu i chargio mobile phone yn mor fychan yn cymharu â dreifio car lawr y ffordd. Be os ni eisiau troi'r gres ymlaen pan mae'n oer yn gyda? So mae'r gres yn defnyddio fach egni. Mewn canol gia, byddwch chi'n expectio y range yn cael ei lleihau mewn tua 10%. So rhywbeth fel colli 10 milltir neu llai. Iawn, so un cwestiwn arall, Glyn, os swn i'n chargio'r car yma a mae'n fully charged, faint o bell swn i'n gallu mynd efo hwnnw? So mae car yma'n gallu mynd 150 o milltiroedd ar un charge. Os da chi'n gyrru yn ofalus, byddwch chi'n gallu gael y fyny at 170, neu os da chi'n gyrru'n galad mwy fel 120. Fel o'n i dweud, mi fydd un yn mynd i Bethesda a mae fydd llall yn mynd i Abergynolwyn. So os da chi o gwmpas, drychwch allan am Carwyn a Carwen ar y lôn.